Сәлем дуслар! Сәлем! Біз виртуаль алып барысылар Разаля һәм Тамьян. Һеҙҙе Ярмоң илендә сәләмләйбеҙ! Сулпылар балалар эстрада йырҙарының телевизион конкурсының беренсе тур ҡатнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Тик тәүҙә баһалама ағзалар менән танышып үтәйек. Тамыр телеканалының йыр студияһы етәксеһе Айем Рәхимова. Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы Рәфис Русин. Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Зилия Бахтиева. Жюрилар менән таныштырҙык, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5 сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары алдында торған ҡумталарға берҙән алып 5-кә тиклем сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 10-15 мәрәй ер кәрәк. Бына шулай. Бәйге шарттары аңлашылдымы? Улайһа төпөлөшкә күсәбеҙ. Бөгөнгө тапшырыуҙа 4 йәшенде сыҡ-сығыш яһаясаҡ. Уңайлыбыраҡ ултырығыҙ, бәйгебеҙҙе башлайбыҙ. Бөгөн беренсе булып Өфө егете Тимур Мирхайдаров сығыш яһаясаҡ. Тимурға 12 йәш, йыр, бейеү түңәрәктәренә йөрөй. Яратҡан йырсыһы Радик Юлиакшин. Ә яратҡан тапшырыуы Тамыр каналының Мускәрә тапшырыуы. Сәхнәгә рәхим ит. Уңыштар һиңә. Мин 3 йәштән йырлай башладым. Өләсәйем беҙҙең ил йырын ҡуйғаны. Шуны тыңлап йырлағым килде. Беҙҙең ғаиләлә әсәйем йырлай, атайым йырлай, өләсәйем йырлай һәм мин. Конкурстарҙа мин 100 ҡына ҡатнашам, мәктәптә призлы урындар алам. Сулпыларҙа мин беренсе тапҡыр ныҡ әҙерләндем һәм мин призлы урындар алырға килдем. Başlarıma giygen tübeteydim, hiken higidiken ülgü. Kilgen derden birle qarab duram, hediken dünya kübügü. Alma baksaların ay kırhe, matur kadar alma yeyyalı. Yüzlerigiz yaktı, hudegiz tatlı, koңelderim hizde hiyyelir. Bezen il uynar gülür yerde, bezen il banduas hayrari. Bezen il uynar gülür yerde, bezen il banduas hayrari. Bezen il uynar gülür yerde, bezen il banduas hayrari. Bezen il uynar gülür yerde, bezen il banduas hayrari. Başlarıma giygen tübeteydim, hiken higidiken ülgü. Kilgen derden birle qarab duram, hediken dünya kübügü. Bezen il uynar gülür yerde, bezen il banduas hayrari.
Тимур, афарин, бик яхшы итеп башкардың һин был йырды. Был йыр һиңа охшаганы күренеп тора. Бөтен эске тойгыларыңды мына йырлаган вакытта кулдарың менән күрһәтеп, йөҙең менән күрһәтеп безгә yetkердең был йырды. Тавышыңа килгәндә бик таза булды. Артабанда шулай итеп йыр һөнәрен ташлама, үҙеңде сәхнәлә иркен тотаһың, әйе, күренеп тора уныһы. Шулай итеп артабанда тавышыңды шымарт, бәлки һин актер да булып китергә мөмкин, шулай бит, уның артистизмы көсле, әйе. Шуға артабанда һиңә уңыштар теләп калам һәм үҙемнең тавышымды һиңә бирәм. Тимурга килгәндә, сынлап та артистизмың көслө, сәхнәлә тотышың иркен, күренеп тора, йырларга яратаһың. Мөгаен дә сәхнәләрдә күп сыгыш яһап йөрөйеңдер. Шулай бит. Саҡ ҡына бер тәнҡит һүҙен әйтеп киткем килә. Припев ваҡытында бигерәк һиҙелде ул. Көсәнеп йырлаган һамаҡһың. Теге еңелерәк йырларға, уның өсөн саҡ ҡына йылмайыбыраҡ йырлаһаң, ул тауыш үҙенән-үҙе еңел сығасаҡ. Шул ғына моментты саҡ ҡына уҡытыусың менәнме ҡарап эшләп алһаң, барыһы ла яҡшы буласаҡ. Әлбиттә, һинең был сығышың беҙгә оҡшаны, һиңә афарин. Сығышыңа килгәндә, минең әлбиттә юғары баһым һиңә. Рәхмәт. Был легендар йырды башҡара алдынан Тимур ошо йырды тәүге башҡарыусыһы Рәсүл ағай Ҡарабатов кеүек ошо күҙҙәрен йомоп башлап бәрҙе. Алыҫта уйға китеп, ошо йырдың эстәлегенә инеп, күҙ алдымда ошо йырдың тәүге башҡарыусыһы күҙ алдына килде беренсе осраҡта. Афарин, сәхнәлә үҙеңде тотошоң, матур тотаһың, һәр бер урынында үҙең белеп нишләргә икәнен алдан уйламайса ғына башҡараһың бөтөн әйберҙе. Мин шул баяғы Зилә апайыңдың һүҙе менән килешәм. Әҙерәк кенә еңелерәк, халыҡсаныраҡ итеп башҡарһаң, был йыр тағы ла матурыраҡ яңғыраясаҡ. Һиңә тик уңыштар теләп ҡалам һәм һиңә юғары балдарымды ҡуям. Ҙур рәхмәт. Алма баҡсаларын ай керһә, матур ҡыҙҙар алмай ялы. Айсираттағы ҡатнашыусыбыҙ Белорет ҡалаһынан Амалия Глимшина. Амалияға 11 йәш, Зәлиә Бахтиеваның йырҙарын яратып тыңлай. Үҙе лә йырларға бик ярата. Уңыштың сере башлау ти. Мине Олеся Владимировна йырларға өйрәтте. Мәктәптә мин 4-кә һәм 5-кә уҡыйым. Мин тағы көрәш һәм шахмат ярыштарҙа ҡатнашам. Сулпыларҙа мин беренсе тапҡыр. Мин бик тулҡынланам. Мин әсәйемә тигән йыр алып килдем. Һеҙгә оҡшар тип ышанам. Ҡояша байнаҙлап ҡына битәремдән иркәләй. Әсәйем янымда уға миңә ел яңғыр теймәй. Ҡояша бай әсәйемде яладин һауаҡтарҙа. Гөл сәскәләр һибәләнәдәр ул йөрөгән юлдарҙа. Ҡояша бай әсәйемде яладин һауаҡтарҙа. Гөл сәскәләр һибәләнәдәр ул йөрөгән юлдарҙа. Әсәйем, һин берҙән берем, һин ҡояшым айымда. Иркәләнәм, шатланам, мин бәхетлемен яныңда. Ҡояша бай әсәйемде ялат һин һауаҡтарҙа. Гөл сәскәләр һибәләнәдәр ул йөрөгән юлдарҙа. Ҡояша бай әсәйемде ялат һин һауаҡтарҙа. Гөл сәскәләр һибәләнәдәр ул йөрөгән юлдарҙа.
Ümitlerimden irkeley Eseyim yanımda bulha Mine yel yağmur değmey Koyuz şabay eseyimde yalat yin havaktarıdan Gülsüz gelir bölüm eder Uyurugen yoldarıda Koyuz şabay eseyimde yalat yin havaktarıdan Gülsüz gelir bölüm eder Uyurugen yoldarıda Gülsüz gelir bölüm eder Uyurugen yoldarıda Амалия, афарин. Шул тиклем матур күңелле йырды башкардың. Әмма ләкин миңа һинең кыюлыгың, һинең үзеңнең эске тойгыларың, тышкы хис тойгыларың бик күренеп йетмәде. Сөнки һин бу йырды нисектер күңелһеҙ итеп башкардың, минең уйлавым буенча. Тавышыңа килгәндә, тавышың тада гына, тигеҙ генә йырланың. Һәрбер ноталарың матур сыҡты. Хис тойгыларыңды күберәк күрһәт, яраймы? Ярар. Афарин. Мин һиңә үҙемнең тавышымды бирәм. Мин үҙемдең коллегам айым менән килешәм. Миңә саҡ ҡына артистизм етмәне сәхнәлә. Йырлауың бик яҡшы. Тауышың, һинең тәбиғәттән ныҡ көслө тауыш бирелгән һиңә. Зәһеү шундай. Саҡ ҡына әйтәм бит, йылмайып, артистизмыңды күберәк күрһәтеп, бәлки движениялар эшләп, ҡулдарың менән йырлап күрһәтһәң, икенсе ваҡыт ошо йырҙы йырлаған саҡта икенсе ваҡыт сәхнәлә булһынмы, төрлө конкурстарда булһынмы, күберәк артистизмды күрһәтергә кәрәк. Сөнки был бит инде ысынлап та теге позитив йыр. Шуға күрә йөҙөңдә лә, тыш ҡиәфәтеңдә лә шул эмоциялар булырға тейеш. Шуға күрә һин афарин был конкурска килгәнең ул оло батырсылыҡ. Ошолайтып йышара кеше, тәжрибә ала. Шуға күрә һиңә уңыштар теләп ҡалабыҙ һәм әлбиттә үҙебеҙҙең мәрәйҙәребеҙҙе һалабыҙ. Һиңә афарин бүгөнгө сығышың өсөн. Ярар, рәхмәт. Амалияның сығышына килгәндә бик тә матур булды. Шулай матур итеп, яғымлы ғына итеп, беҙгә ошо йырҙы еткерә алды. Коллегалар менән килешәм, әҙерәк образ етмәгәндер бында. Өҫтөндә күберәк эшләргә кәрәктер дип уйлайым мин дә. Һиңә уңыштар теләп ҡалам. Шулай мына сәхнәлә тотошоң үҙеңдең матур булды. Үҙеңде ошо яраша беҙгә еткерә алдың дигән фекерҙә ҡалам. Ғөмүмән матур. Әйе. Рәхмәт һиңә, ҙур итеп. Һеҙгә лә рәхмәт. Тауышымды бирәм. Ҡояш апай әсәйемде яладин һауаҡтарҙа. Гөл сәскәләре бөлөнәдәр ул йөрөгән юлдарҙа. Киләһе ҡатнашыусыбыҙ Бүздәк районынан Әдилә Хәбибуллина. Әдиләгә 13 йәш, йырларға, синтезаторҙа уйнарға ярата. Донъяны үҙгәрткең килһә, үҙеңдән башла тиһелләү. Мин балалар баҡсаһына йөрөгән ваҡыттан уҡ йырлай башланым. Йырға һөйҙө өләсәйем уятты. Ул йәш сағында бик матур итеп йырлай ине. Жюри ағзаларынан мин үҙем ҡурҡмайым да. Сөнки улар да бит инде минең кеүек кеше бит инде. Музыка мәктәбенә йөрөйөм. Унда мин синтезаторҙа уйнайым, бик яратам һәм буш ваҡытымда китаптар уҡыйым. Сылпыларда мин үҙемдең көсөмдө һынап ҡарарға булдым. Һәм минең дуҫтарым, туғандарым мине телевизорҙан күрһә, бик яҡшы булыр ине. Шаулай урман, елдәр иҫкәндә. Шаулай урман, елдәр иҫкәндә. Һағындыра әсәйемдең ямап биргән күлдәге тәре, әллә шуны кейеп үҫкәнгә. Һағындыра әсәйем
küskeniga Hağını düne şişmeleri gümüştey halkan hodar Elle şunu da tavıp büskeniga Elle şunu da oynap büskeniga Әділә, афарин, һинең сығышың бик тә оҡшаны. Йырға килгәндә бит инде был беҙҙең популяр йырсының матур йыры. Йырсыны бик яратып тыңлағаның һинең тауышыңа һиҙелеп тора, сөнки һин уның манераһында үҙеңә күсереп алғанһың. Ғөмүмән әйткәндә, бөтөн ноталары матур итеп сыҡты, таҙа ғына булды, йырҙы аңлап башҡарҙың, был йырҙы матур итеп башҡарҙың. Афарин. Рәхмәт. Конкурсқа килгәндә барыбер бар яҡлап репертуарҙы ла һайлайһың бит инде. Бик популяр Илсөя Бадретдинованың репертуарынан алынған йыр. Миңә ҡалһа, 13 йәштә нисектер икенсе төрлөрәк минусовка йырҙар кәрәк тигән фекерҙәмен мин. Был барыбер ҙә табын, һамағыраҡ табында йырлана торған йыр кеүек тойолдо. Шуға күрә, бәлки, икенсе турға үтһәң, репертуарыңды саҡ ҡына мин үҙгәртер инем. Икенсе йырҙарҙа ла һине ишеткем килә тигән ҡараштамын мин. Шуға күрә, мин һиңә ысынлап та үҙемдең мәрәйҙәремде бирәм. Һине тағын да күрергә тигән ышаныста ҡалам. Рәхмәт. Әдиләнең сығышына килгәндә бик сағыу булды, бик матур булды. Дәртле булды. Дәртле булды, эйе. Әлбиттә, Илсөя Бадретдинова репертуарында яңғыраһа ла был йырҙы, ул үҙенсәлекле итеп башҡарҙы, миңә ҡалһа. Әйтеп үткәндәрсә, икенсе йырҙа ла һине күрәһе килә. Бәлки, лирик, миңә ҡалһа, лирик йыр һиңә лә килешер ине. Лирик йыр. Үҙенсә, һин бит инде сәхнәлә үҙеңде шулай йомшаҡ тотаһың, үҙең яғымлыһың. Икенсе турҙа берәй матур йыр менән һине күрәһе. Илсөя Бадретдинованың лирик йырҙары ла бар. Күрәһе килә. Бик тә яратҡан йырсыһы булһа. Һиңә тауышымды бирәм. Рәхмәт. Hağını düne eseyimdin terden selin alıştar Elle şunu keyip küskeniga Бүгінгі һуңғы сығыш яһаусыбыҙ Наҙгөл Мөхәмәтдинова, Әбйәлил һылыуы. Яратҡан шөғөлдәре йырларға, бейергә, шиғырҙар ятларға. Сылпыларҙа ҡатнашыу күптәнге хыялым ине ти. Уңыштар һиңә! Исемем була Наҙгөл. Ғаиләмдә мин наҙлы ҡыҙ. Йырлағым да бейегем дә килеп тора минең гел. Әбйәлилдән яҙғы сәләм алып килдем мин һеҙгә. Уңышлы сығыш, алҡыштар бөтә бәйгеселәргә. Әсәй менән гөл утыртыҡ, гөлдәр хуш еҫ тарата. Уңғаным тип, үҫкәнем тип, әсәй мине ярата. Гөлдәр хуш еҫ тарата, әсәй мине ярата. Гөлдәр хуш еҫ тарата, әсәй мине ярата. Her gün hayır, hudar hibe, yarata min gölümde. Gölüm kelek, ilem matur, yarata min ilemde. Yarata min gölümde, yarata min ilemde. Yarata min gölümde, yarata min ilemde.
Наҙгөл, афарин. Сығышың матур булды. Ер ябай булһа ла, бөтөн күңелеңә һалып, күҙҙәрең янып, йылмайып, йырларға кәрәк ине дип уйлайым. Ни өсөн шулай итеп әйтәм? Минең ишетүем буйынса, һинең эсеңдәге булган табиғат биргән тауышың ул көслө. Мин һиңә киләсәктә профессиональ укытыусы менән йыр буйынса шөғөлләнергә тәҡдим итер инем. Һиңә уңыштар теләп ҡалам һәм Рәхмәт. үҙемнең тауышымды һиңә бирәм. Наҙгөлгә килгәндә тауышы көслө икәне күренеп тора. Ҡыйыулыҡ етмәне. Был бит инде әйтеп үттем бит инде конкурс ваҡытында тауыш ҡалтырай һәм тулҡынлана бала. Шуға күрә ул моменттарда булды. Барыһы ла алда Наҙгөлдөң 7 генә йәш бит. Шуға күрә башҡа төрлө конкурстарда ҡатнашып, ниндәйҙер артистизмға өйрәнеп, ҡыйыулыҡҡа өйрәнеп китергә була. Шуға һинең барыһы ла алда. Беҙ һиңә уңыштар теләп ҡалабыҙ һәм инде мәрәйҙәребеҙҙе һалабыҙ. Рәхмәт. Әйткән теләктәргә мин дә ҡушылып әйтәм. Әлбиттә, әҙерәк теге ниндәйҙер йылылыҡ, ниндәйҙер мына күңел йомшаҡлығы, шундайыраҡ әйберҙәр етмәне. Бәлки йырҙы ла икенсе төрлөрәк һайлар кәрәктер. Уҡытыусымын был әйткән кәңәштәргә ҡолаҡ һалып, бәлки киләсәктә шулай матур итеп тағы ла эшләрһегеҙ тигән уйҙа ҡалам. Афарин тип әйтә һалым ҡала шулай 7 йәштә шундай сығып, шундай ҙур сәхнәләрҙә шулай итеп сығыш яһап тороуы, үҙе бер батырлыҡ. Батырлыҡ. Афарин, минең өсөн үҙемдең тауыштарымды бирәм. Рәхмәт. Яратам мин гөләмде, яратам мин иләмде, яратам мин гөләмде, яратам мин иләмде. Сулпылар 2023 бәйгеһенең бөгөнгө тапшырыуында сығыш яһаусыларҙың барыһын да тыңланыҡ. Һөҙөмтәләрҙе лә билдәләп үтәйек. Шулай итеп, икенсе турға Өфөнән Тимур Мирхайдаров, Әбйәлил һылыуы Наҙгөл Мөхәмәтдинова һәм Буздак районынан Әҙилә Хәбибуллина үтте. Беҙҙең бәйгебеҙҙән төшөп ҡалған Амалия Глимшинаға уңыштар ғына теләп ҡалабыҙ. Кәйефең төшмәһен, һылыу. Икенсе йылда ла мотлаҡ ҡатнашыуыңды көтөп ҡалабыҙ. Бөгөн беҙ 4 йәш йырсы менән таныштыҡ, 4 сағыу матур йыр тыңланыҡ. Һәр яңы тапшырыуҙарҙа яңы йөҙҙәр, ҡалдырмай ҡарап бар. Әлегә беҙ һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Киләһе аҙнаға тиклем. Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә.